Baik, kita mulakan surah Ghafir mulai ayat 41. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ya qaumi, dan wahai kaumku. Wahai kaumku. Kejap. Mali, mengapa aku? Ada hukum, aku seru akan kamu. Aku seru akan kamu. Ila, kepada. An-najah, keselamatan. An-najah, keselamatan. Wa tad'unani, dan kamu seru akan daku. Ilan nar, kepada neraka. Ayat 42. Tad'unani, kamu seru akan daku. Li'akfura, supaya aku kufur. Supaya aku kufur. Billahi, terhadap Allah. Wa usyrika, dan aku sekutukan. Bihi, dengannya. Ma laisa, apa yang tidak ada. Li, bagiku. Bihi, dengannya. Ilmun, pengetahuan. Wa ana, dan aku. Ada hukum, aku seru akan kamu. Ilal aziz, kepada Tuhan yang maha gagah. Kepada Tuhan yang maha gagah. Al-Ghaffar, lagi maha pengampun. Saya masuk mula ya. Baik. Ayat ini masih berkaitan dengan cerita Nabi Musa dan cerita kesombongan Fir'aun. Bagaimana sombongnya Fir'aun. Dia tidak mau menerima ajaran atau ajakan Nabi Musa alaihissalam. Sehingga Fir'aun membuat kata-kata sindiran atau perli, atau bahasa perli, supaya Perdana Menterinya Haman suruh buat satu menara yang tinggi, sebab dia nak tengok Tuhan Nabi Musa. Jadi hal itu sebenarnya tidak dibuat, tapi hanya satu bahasa yang dikatakan perli saja. Jadi wahai kaumi, dan wahai kaumku.
ini ya ada di antara bangsa Firaun, dikatakan sebagai anak buah dia ya, yang beriman kepada Nabi Musa alaihissalam. Jadi mengajak kaumnya sebagaimana yang Nabi Musa telah berdakwah kepadanya dan mengajak dirinya kepada keselamatan. Sebab itu seorang ini yang beriman ini, dia mengajak kaumnya dengan kata-kata lain selain daripada tersebut yang terdahulu. Dia kata lagi, wa ya qaumi, dan wahai kaumku, mali, mengapakah aku ad'ukum, aku seru akan kamu, ilan najah, kepada keselamatan. Maknanya apa yang aku seru ini tidak lain mengajak kepada negara yang selamat atau jalan yang selamat. Sedangkan wa tad'unani ilan nar, dan kamu seru akan aku kepada neraka. Kamu mengajak aku kepada neraka. Tad'unani liakfura billahi wa usyrika bihi. Kamu seru akan aku supaya aku kufur terhadap Allah dan aku sekutukan dengannya. Ma laisa li bi ilmun, apa yang tidak ada bagiku dengannya pengetahuan. Jadi yang kamu nak ajak aku, pertama ke neraka. Yang kedua, kamu suruh aku mengkufuri Allah, dan aku disuruh mempersekutukan Allah. Sedangkan itu tidak ada pengetahuan, tak ada ilmu buatku. Tidak ada ilmu yang boleh menunjukkan aku untuk berbuat demikian. Wa ana ad'ukum ilal azizil ghafar, dan aku seru akan kamu kepada Tuhan yang maha gagah lagi maha pengampun. Sedangkan aku mengajak kamu kepada Tuhan yang maha gagah, yaitu Allah, dan Tuhan yang bersifat maha pengampun, yaitu mengampuni orang-orang yang mau bertaubat kepadanya. Itulah perbezaannya di antara aku dan di antara kamu. Kemudian sambung lagi ayat yang seterusnya 43, la jarama. La jarama boleh dimaknakan sebenarnya. La jarama, sebenarnya. Atau sudah pasti. Sudah pasti, bracket sudah pasti. Annama, bahawasanya tidak lain, tada'unani, kamu seru akan daku, ilaihi, kepadanya. Laisa, tidak ada, lahu, baginya, dakwatun, seruan, fid dunya, di dunia, wala, dan tidak, fil akhirah, di akhirat. Wa anna, dan bahawasanya, maraddana, tempat kembali kita, ilallah, kepada Allah. Wa anna, dan bahawasanya, al-musrifin, orang-orang yang melampaui batas,
mereka ashabun nar, penghuni neraka. Fasatazkuruna, maka bakal kamu ingat. Tazkuruna daripada perkataan zikir, ingat. Maka bakal kamu ingat akan apa yang aku katakan lakum kepada kamu. Wa ufawwidu, dan aku serahkan amri, akan urusanku, ilallah, kepada Allah. Innallaha, sesungguhnya Allah, basirun, amat melihat, bil ibad, kepada hamba-hambanya. Baik, saya masuk dulu ya. La jarama, ayat yang ke-43 ya. La jarama, dengan mana sebenarnya, sudah pasti, macam tu. Annama tad'unani ilaihi ma laisa lahu da'watun fid dunya wala fil akhirah. Bahwasanya tidak lain kamu seru akan daku kepadanya, tidak ada baginya seruan di dunia dan tidak ada di akhirat. Yang kamu seru aku untuk menyembah berhala yang dimaksudkan, sedangkan berhala itu tidak dapat memperkenankan, tidak dapat menjawab seruan. Laisa lahu da'watun, tidak ada baginya seruan. Maknanya berhala-berhala itu tidak dapat menjawab seruan fid dunya, di dunia, wala fil akhirah, dan tidak di akhirat, baik di dunia ataupun di akhirat. Wa anna maraddana ilallah, dan bahwasanya tempat kembali kami hanya kepada Allah. Wa annal musyrifina hum ashabun nar, dan bahwasanya orang-orang yang melampaui batas, yakni orang-orang yang kafir ini, mereka adalah penghuni neraka. Itu memang dah termaktub dalam Quran. Yang kafir, yang mengkufuri Allah, mengkufuri Rasulnya, tidak lain tempatnya ialah di neraka. Bukan kita yang menghukum, tapi itulah hukuman yang sudah ada dalam Quran. Allah sendiri yang menghukum. Fasatazkuruna ma aqulu lakum, maka bakal kamu ingat akan apa yang aku katakan lakum kepada kamu. Kamu akan ingat nanti, yaitu akibat daripada kekufuran kamu. Nanti kamu akan ingat apa yang aku katakan kepada kamu atau aku nasihatkan kepada kamu. Wa ufawwidu amri ilallah, dan aku serahkan urusanku ilallah, kepada Allah.
Innallaha basirun. Sesungguhnya Allah amat melihat bil ibad, kepada hamba-hambanya. Jadi ya, Ustaz letakkan profil Ustaz tu dengan ayat ni, wa ufawwidu amri ilallah innallaha basirun bil ibad, ya. Dan aku serahkan urusanku kepada Allah, sesungguhnya Allah amat melihat kepada hamba-hambanya, ya. Itu Ustaz letakkan sebagai profil Ustaznya, ya. Baik. Profil. Profil dalam ada WhatsApp dalam kita punya kuliah ni, kuliah. Kan ada tulisan tu. Ni. Inilah ayat ni, ya. Ayat wa ufawwidu amri ilallah innallaha basirun bil ibad. Ya. Baik, ya, kita sambung lagi ayat 45. Fawaqahullah, maka telah ia pelihara, akannya oleh Allah. Maka telah ia pelihara akannya oleh Allah. Sayiat, akan kejahatan-kejahatan. Apa yang makaru telah menipu dayakan mereka. Wahaqa, dan telah meliputi ia. Mereka telah berlaku ia. Bi'ali, terhadap keluarga Fir'aun. Su'ul azab, seburuk-buruk azab. An-nar, neraka. Yu'raduna, mereka dikemukakan. Alaiha, atasnya. Ghuduan, waktu pagi. Wa asyiya, dan petang-petang. Wa yauma, dan pada hari. Takumu, ia terjadi. As-sa'atu, hari kiamat. Adakhilu, masukkanlah olehmu. Ala Fir'aun, akan keluarga Fir'aun. Asyaddah, sekeras-keras. Al-azabi, azab.
Baik, semak semula ayat 45. Fawaqahullahu sayyiati ma makaru. Maka telah ia pelihara akannya oleh Allah akan kejahatan-kejahatan apa yang telah mereka tipu dayakan. Mana Allah memelihara Rasulnya. Zaman itu ialah Nabi Musa dan juga yang yang beriman, orang yang beriman, atau dikatakan anak buah Fir'aun yang beriman. Allah pelihara dari kejahatan-kejahatan dan apa yang mereka tipu dayakan, iaitu mereka nak bunuh. Nak bunuh, tapi Allah pelihara. Wa haqa bi ali Fir'aun su'ul azab, dan telah meliputi ia terhadap keluarga Fir'aun seburuk-buruk azab. Jadi sama ada pelihara ataupun telah berlaku ia kepada Fir'aun, yang mana dia akan menerima seburuk-buruk azab, iaitu ditenggelamkan oleh Allah Ta'ala. Fir'aun bersama keluarganya atau suku sakatnya yang mengejar Musa, akhirnya azab itu meliputi mereka, yaitu Allah tenggelamkan mereka. Kemudian an-nar, neraka, yu'raduna 'alaiha, mereka dikemukakan, atau bahasa lain mereka dinampakkan atau dihadapkan ke atasnya. Jadi neraka itu akan dinampakkan ke atasnya. Wuduan wa asyiyah, waktu pagi dan petang-petang. Itu nak menunjukkan berterusan. Wa yauma taqumu sa'ah, dan pada hari terjadinya kiamat. Artinya Fir'aun ini sekarang dah mati, dan juga keluarganya dah mati. Adakah matinya itu suatu keamanan buat dia? Sebenarnya tidak. Dia mati jasadnya, tapi rohnya mendapat azab kubur yang bersangatan. Pagi dan petang diperlihatkan azab neraka kepadanya. Bayangkanlah, adakah dia rohnya tidur nyenyak? Tidak, rohnya tidak akan aman. Itu baru di dunia ataupun azab kubur namanya. Sebab itu dikatakan yang mati itu hanya jasadnya, rohnya tu tidak aman. Bila berlaku atau terjadinya hari kiamat pula, ada khilu ala Fir'aun, masukkanlah olehmu akan keluarga Fir'aun asyaddal azab, sekeras-keras azab. Bila berlaku hari kiamat pula atau terjadi hari kiamat, dipersilakan untuk masuk ke neraka Allah. Itulah sekeras-keras azab yang akan diterima oleh Fir'aun. Jadi sekarang ini Fir'aun ini rohnya dalam keadaan azab kubur. Bukan azab akhirat lagi, tapi azab kubur, yang mana dibayangkan pagi dan petang dengan nyalaan api neraka yang akan membahamnya. Jadi ia tidak akan tenteram rohnya sehinggalah hari kiamat nanti. Dan hari kiamat barulah
benar-benar dimasukkan ke neraka Allah. Baik, kita sambung lagi. Wa'iz, dan ingatlah di waktu. Wa'iz, dan ingatlah di waktu. Yatahajjuna, mereka berbantah-bantah. Mereka berbantah-bantah. Finnar, di neraka. Fayaqul, maka ia berkata, ad-du'afa, oleh orang-orang yang lemah. Lillazina, kepada orang-orang yang istakbaru, telah sombong mereka. Inna, sesungguhnya kami. Kunna, adalah kami. Lakum, bagi kamu. Tabaan, sebagai pengikut. Fahal, maka adakah. Antum, kamu. Mughnuna, orang-orang yang dapat menghindarkan. Orang-orang yang dapat menghindarkan. Anna, dari kami. Nasiban, bahagian. Minannar, daripada neraka. Qala, telah berkata ia. Allazina, oleh orang-orang yang istakbaru, telah sombong mereka. Inna, sesungguhnya kami. Inna kalau tak ada alif, itu sesungguhnya. Kalau ada alif, itu makna kami. Ya, jadi sesungguhnya kami. Kullun, masing-masing. Pihak di dalamnya. Innallaha, sesungguhnya Allah. Qad, sungguh. Hakama, telah menghukum ia. Baina, di antara al-ibad, hamba-hambanya. Baik, saya masuk mula ya. Ayat yang ke-47. Ini ya, kisah berkaitan ya di akhirat nanti. Yang mana ya ahli neraka ini besok ya mereka berbantah-bantahan, kalau nak tahu. Ya. Mereka bertekak-tekak, bahasa kita. Bertekak-tekak. Baik, tengok ceritanya. Wa'iz, dan ingatlah di waktu.
yatahajjuna finnar. Mereka berbantah-bantah dalam neraka. Wa yaqulu du'afa, maka ia berkata oleh orang-orang yang lemah, lillazina istakbaru, kepada orang-orang yang telah sombong mereka. Orang sombong ni orang besar. Kata orang yang lemah, inna kunna lakum taba'an, sesungguhnya kami bagi kamu sebagai pengikut. Maksudnya, dulu di dunia, kami adalah pengikut kamu. Kami setia kat kamu. Kami undi kamu. Di dunia ni, diceritakan, dia adalah pengikut kepada orang-orang yang besar. Istakbaru tu, sombong di situ maknanya, yang dikatakan orang sombong ni orang-orang yang besar-besar, orang besar yang ada kedudukan. Jadi orang kebanyakan ni penyokong lah, macam tu bahasa dia, jadi penyokong, pengikut. Jadi pembesar yang diikut, pengikut yang mengikut, dua-dua dalam neraka. Ceritanya. Wahal antum, kata si pengikut ni, wahal antum mughnuna anna nasiba minan nar, maka adakah kamu orang-orang yang dapat melepaskan dari kami bahagian daripada neraka? Adakah kamu dapat menghindarkan? Bahasa dia pun boleh. Adakah kamu orang-orang yang dapat menghindarkan dari kami bahagian daripada neraka? Jadi si pengikut ni minta tolong kepada yang diikut atau pembesar-pembesar yang dalam neraka ni. Boleh tak kamu tolong aku, hindarkan aku daripada bahagian neraka ini? Sebab dulu kami setia dengan kamu, mengikut kamu. Jadi apa jawab pembesar ni? Qala, telah berkata ia allazina istakbaru, telah berkata ia oleh orang-orang yang telah sombong mereka. Ini pembesar-pembesar. Inna kullun fiha, sesungguhnya kami masing-masing di dalamnya. Maksudnya, kami pun masuk dalam neraka. Jadi macam mana aku nak tolong kamu? Aku sendiri pun masuk neraka. Tengok, aku sendiri pun masuk neraka, macam nak tolong kamu? Tengok. Dulu semasa kat dunia aku sakong, kau sokong juga. Contohnya, Innallaha qad hakama bainal ibad, sesungguhnya Allah sungguh telah menghukum ia di antara hamba-hambanya. Jadi kat sana baru dia nak menyesal. Tak ada gunanya lah. Sebab itu di dunia ini, kita juga kena berhati-hati dalam mengikut baik pemerintah, pembesar-pembesar, ataupun yang bergelar sebagai maha guru sekalipun. Kita kena berhati-hati. Khawatir kalau dia dah menyesatkan kita, kita ni sebagai pengikut, dan kononnya tak apa kalau salah guru kita tanggung. Ini yang bahaya ni. Tak apa kalau salah guru kita yang tanggung dosa kita. Kita pun jadilah pentaksub, pengikut yang taksub. Besok maha guru kita dalam neraka, kita pun dalam neraka. Maka bertekaklah minta supaya tuan gurunya dapat menyelamatkan dia daripada neraka. Mana dapat? Sebab tuan gurunya pun masuk neraka. Kalau ikut pembesarnya pun dalam neraka. Di sinilah kalau kita nak faham cerita sebenar. Bukan sekadar main-main. Kononnya kita wajib taati pemimpin. Tapi pemimpin yang durhaka tak wajib kita taati.
Begitu juga tuan-tuan guru yang menyesatkan, kita tak boleh ikut sebab ya, kita besok tak lepas. Ya. Jangan kata kita besok di akhirat kita boleh lepas, kita tak dapat lepas. Kita akan menanggung kesalahan kita sendiri. Ya. Dan sebab itu suruh berhati-hati. Ya. Ini akan berlaku. Allah sudah catatkan dalam Quran. Ya, akan berlaku dan pasti berlaku. Ya. Baik, ya, waqala. Dan telah, sambung lagi ayat 49. Waqala. Dan telah berkata ia. Allazina, oleh orang-orang yang finar, dalam neraka. Li khazanati, kepada ya, khazanah, itu penjaga. Kepada penjaga Jahannam, neraka Jahannam. Ud'u, serulah olehmu, Rabbakum, akan Tuhan kamu, yukhaffif, ia meringankan, anna, dari kami, yauman, akan satu hari, minal azab, daripada azab. Semak semula. Wa qala allazina finnar, dan telah berkata ia oleh orang-orang yang dalam neraka. Ya. Orang yang dalam neraka, maknanya yang dah tentu dalam neraka. Sebab orang yang dalam neraka ni hidup, bukan mati, hidup. Ya, diazab tapi hidup. Kalau diazab tu mati tak apa, diazab tu hidup. Ya. Jadi dia berkata kepada penjaga neraka. Ya. Kalau ketua penjaga neraka ni namanya Malik. Kalau surga Ridwan. Ya. Jadi Malik ni penjaga neraka. Dia sebenarnya hanya sebagai ketua. Ya, penjaganya banyak ya, yang ditugaskan. Tapi Malik ni sebagai ketuanya. Apa yang diminta ya, oleh ahli neraka ini kepada penjaga neraka ni, ud'u rabbakum, serulah olehmu akan Tuhan kamu, yukhaffif anna, ia meringankan dari kami, yauman, akan satu hari, minal azab, daripada azab. Kalau kita susunkan bahasa ni, dia minta kepada penjaga neraka ni, ya, tolonglah mintakan kepada Tuhan kamu supaya dia dapat meringankan satu hari pun tak apa. Ya. Dapat holiday satu hari pun tak apa. Ya. Itu bahasa dia. Dapat ya, satu hari, mana satu hari holiday. Ya. Cutilah satu hari. Ya, pun tak apa. Dia minta kepada penjaga supaya penjaga minta dengan Tuhan. Ya. Baik, ayat 50 kita sambung. Qalu, telah berkata mereka, awalam, dan adakah tidak, taku, ia ada, ta'tikum, ia datang kepada kamu, ia datang kepada kamu, rusulukum, oleh rasul-rasul kamu,
bil bayyinat, dengan beberapa keterangan. Qalu, telah berkata mereka. Bala, benar. Qalu, telah berkata mereka. Fad'u, maka serulah olehmu. Wama, dan tiada doa hukum seruan seruan al-kafirina, orang-orang yang kafir, illa, melainkan, fi dolal, dalam kesesatan. Bracket sia-sia. Baik. Apa jawab penjaga neraka ni? Qalu, telah berkata mereka, penjaga neraka ni. Ia ditemplak balik kepada ahli neraka. Jadi penjaga neraka ni templak ahli neraka ni. Awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat. Dan adakah tidak ia datang kepada kamu oleh rasul-rasul kamu dengan beberapa keterangan, atau kita susunkan, ada di dunia dulu, tak ada ke rasul datang kepada kamu membawa bukti-bukti atau keterangan-keterangan tentang hal ini? Ada tak datang rasul bagi tahu tentang hal ini, iaitu mengenai tentang azab neraka? Qalu, telah berkata mereka, bala, benar. Dijawab oleh ahli neraka, benar. Diakui, memang datang rasul bagi tahu hal ini, tapi aku dustakan. Qalu, telah berkata mereka, ni penjaga neraka. Qalu, telah berkata mereka, fad'u, maka serulah olehmu. Maknanya penjaga neraka, dia kata, kalau macam tu, engkau sendirilah minta. Bahasa dia macam tu. Engkau sendirilah minta. Wa ma du'aul kafirina illa fi dolal. Dan tiada seruan orang-orang yang kafir melainkan dalam kesesatan. Kesesatan ni maknanya sia-sia. Maknanya tidak dilayan langsung. Kalau dia seru pun, minta dengan Tuhan pun tidak dilayan. Inilah azab yang diterima oleh mereka yang mengkufuri tentang adanya akhirat, adanya azab akhirat. Jadi besok di neraka mereka tidak dilayan seruannya atau permintaannya. Baik, sampai situ untuk hari ini. InsyaAllah akan datang kita sambung lagi. Dan kita sudahi dengan doa. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim.